Bonjour les amis, comment allez-vous? Donc finalement on est arrivé à traiter parmi tous les relations de récurrence qu'on a pu définir, on a traité uniquement le cas des relations de récurrence linéaires à coefficient constant de degré 2 homogène. Maintenant, on va pas aller loin de ce qu'on a traité, on va rester dans le cadre des équations linéaires à degré 2, mais on va enlever la condition d'homogénéité. On va traiter des cas, quelques cas, où l'équation n'est pas homogène. Donc, voyons ce qu'on va rajouter. Donc, paragraphe 3, hein, relation de récurrence linéaire non homogène. Ok, يعني on va traiter ce cas-là. Bien, pour ce cas-là, donc, on va rester toujours au niveau de degré 2. Ça veut dire l'équation qu'on va traiter, c'est de la forme xn égale C1, xn moins 1, plus C2, xn moins 2, plus un certain fn. Ça veut dire une fonction de n. Pour dire quand on veut dire qu'on n'est plus homogène, ça veut dire dans le reste, il y a une certaine fonction de n. Bien. هلا انتبهوا لي شوي ك يعني ال démarche اللي بدنا نحطه قدامنا، الطريقة اللي بدنا نفكر فيها. إذا إجا واحد وقال أنا بعطيكم solution particulière لهال équation هذا، يعني مثلا رح آخذ أنا xn égale C1 xn moins 1 C2 xn moins 2 مثلا plus racine de 2pi n. لنفرض c'est une équation ما بيشكي من شيء، بدايته حلوة كثير بس نهايته مش حلوة، إنه il est non homogène et le résidu c'est quelque chose d'extrêmement mauvais. طيب إذا إجا واحد وقال أنا بعطيكم Pn solution de étoile، هذا étoile، أنا بعطيكم solution ل étoile، هل بتقدروا تجيبوا toutes les solutions possibles de étoile؟ هل من خلال solution particulière تقدروا تلاقوا toutes les solutions possibles de étoile؟ Oui, on va répondre positivement. لأنه إذا كان ال Bn هو solution de étoile، هذا بيعني إنه Bn moins Pn إذا باخذ ال différence تبعهم بيطلع solution particulière ل l'équation أو ال relation xn égale C1 xn moins 1 plus C2 xn moins 2، حنسميها étoile étoile. ليش؟ لأنه ببساطة إذا ال Pn solution لهذا، حطوا Pn بقيمتها C1 Pn moins 1 plus C2 Pn moins 2 plus racine de 2 pi n، ونفس الشيء ال Bn C1 Bn moins 1 plus C2 Bn moins 2 plus racine ل 2 pi n، نفس الشيء. إذا بننقص التحت من اللي فوق بيطلع Bn moins Pn égale C1 Bn moins 1 moins Bn moins 1 C2 Bn moins 2 P moins Pn moins 2. يعني وبالتالي هال Bn moins Pn c'est une solution لهذا، وانا بعرف انه les solutions لهودي بعرف جيبهم كلهم، يعني هذا بصير بيساوي un certain a n، انا بعرف شكله، انا بعرف شكله كيف لازم يكون، وبالتالي Bn بيطلع بيساوي an plus bn. يعني la solution générale de étoile, c'est une solution de étoile étoile que je peux trouver زائد هال solution particulière اللي عم تعطوني اياها. اوكي، خليني هودي اللي قلتهم comme brouillon, on va éclaircir cela en démontrant ça dans une proposition indépendante. Bien. فإذا 3 1 proposition 3 1 proposition. Soit Pn une solution particulière de xn égale C1 xn moins 1 plus C2 xn moins 2 plus un certain Fn étoile. Alors, en général, Bn est une solution de étoile si et seulement si Bn égale An plus Pn, n plus grand ou égal à 0, où An est une solution de xn égale C1 xn moins 1 plus C2 xn moins 2 étoile étoile, dite relation homogène associée à star. سلام، هالزاوية ما أحلى. فرجيني كيف مبينة بالكاميرا. اوكي، كتير حلوة. Bien. فإذا بدي بين إنه إذا بعرف solution particulière لهذا بقدر جيب toutes les solutions، انطلاقا من إنه ال partie homogène من هال relation بعرف أنا حلها. اوكي؟ فإذا بدي برهن هذا الشيء، يعني بدي برهن condition nécessaire et condition suffisante. يلا تعالوا لحتى نبرهن. La condition est nécessaire. Pourquoi؟ يعني إذا كانت ال Bn solution بنقوم نقدر نكتبها بهذا الشكل. فإذا condition nécessaire يعني بهالاتجاه. اوكي، Bn solution de étoile implique Bn بتساوي C1 Bn moins 1 plus C2 Bn moins 2 plus F de N، نفس الشيء Bn c'est une solution de étoile implique Pn بتساوي C1 Pn moins 1 plus C2 Pn moins 2 plus Fn. إذا بننقصهم من بعض ها بيطلع عندي Bn moins Pn égale C1 Bn moins 1 moins Pn moins 1 C2 Bn moins 2 moins Pn moins 2. اوكي، بيروح ال Fn مع بعض البعض، وبالتالي donc Bn moins Pn est une solution de étoile étoile. طيب، إذا هي solution، posons AN بتساوي Bn moins Pn. شو بصير عندي؟ بصير عندي Bn égale AN plus Pn ou AN est une solution de star star. يا هل ترى ماشي الحال؟ اوكي اوكي، فاذا بهذه الطريقة بكون انا بينت انه ال Bn اذا هي solution بيكون شكلها an plus bn avec an est une solution de étoile étoile. طيب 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 طيب، ال condition suffisante اللي هي اسهل ما يكون condition suffisante، فاذا soit an une solution de étoile étoile. شو يعني؟ يعني an égale C1 an moins 1 an moins 2. ماشي الحال؟ أنا شو عندي كمان؟ عندي Pn égale C1 Pn moins 1 C2 Pn moins 2 plus Fn. اجمعوا لي هودي لو سمحتوا، بيطلع an plus Pn égale C1 an moins 1 plus Pn moins 1 C2 an moins 2 plus Pn moins 2 plus Fn. فإذا an plus Pn n est une solution de star. C'est clair؟ واضح الحكي؟ ماشي الحال؟ Bien. كتير منيح، كتير كتير منيح. OK؟ طيب، فاذا انا هلا اللي انا وياكم عم ناكده، ناكد عليه، انه من خلال solution particulière je peux trouver toutes les solutions possibles d'une telle relation. OK، ماشي. هلا بدنا نسال حالنا سؤال كتير خطر، والاجابه عليه بتحدد مسارنا، انه نحن دائما شو ما كانت ال Fn ال résidu بنقدر نقترح solution particulière. انا سلفا بقول لكم لا. يعني اذا انتم هلا بتعطوني ابشع Fn بالعالم مثلا، والله اذا بتقولوا لي لنفترض xn égale C1 xn moins 1 plus C2 xn moins 2 plus مثلا شو بعرفني racine de n p à la puissance e cosinus n مثلا، OK؟ إيه لا اكيد، يعني رح حطها طبعا بالكمبيوتر، جرب لكم اياها، بس ما بضمن لكم الكمبيوتر يضل ساق. اذا من المؤكد انه مش حيلا fonction بتعطوني هو بقدر اجيب لكم solution particulière ومنه انطلق لحتى نجيب ال solution générale. طيب ايمتى يا استاذ بنعرف انه هذا ال fonction Fn اذا حطيناه هون بنقدر نلاقي des solutions particulières، وايمتى ما بنقدر نعرف؟ كمان ما بنعرف. يعني ما في قاعده بتقلي ايمتى انا بقدر لاقي solution particulière وايمتى لا. Il se trouve، انتبهوا منيح شو بدي اقول، انه dans le cas où Fn est polynomial، اذا كان ال Fn polynomial en n عم بحكي، او exponentielle en n، او les deux en même temps، يعني هو عباره عن polynôme ضرب exponentielle، بهالحاله هذه فقط بقدر لاقي solution particulière. مش بهالحاله فقط بقدر لاقي، قدرت لاقي بهالحاله، قدرت لاقي، وبالتالي اخذت هذه الحاله وحطيتهم قدام ال الطريقه اللي عم بدرس فيها، حطيتهم قدام طلابي كقواعد لحتى نطبقها. ما حدا يقول انه ليش بس هون، هل غير هون ما بنقدر نلاقي؟ ما بنعرف، يمكن بلا، بس انه نحن هون لقينا هودي solutions particulières اللي رح نحطهم. OK، فاذا رح نتناول هلا، انتبهوا منيحة، رح اخذ xn égale c1 xn moins 1 plus c2 xn moins 2 plus fn، ولكن رح اخذ ال fn بتساوي an polynôme، هلا بوضح لكم c à la puissance n. فاذا a n هو مثلا alpha t n à la puissance t plus alpha t moins 1 n t moins 1 plus alpha 1 n, hein, polynôme en n, plus alpha 0. C'est une constante. OK؟ إذا كانت ال Fn هيك شكلها، بقدر لاقي solution particulière. برجع بعيد، مش معناتها انه بغير هذه الحالات ما في، ولا انه هذه الحالة تمثل ولا شيء، بس لانه هال catégorie on a pu trouver une solution particulière qui est valable pour toute cette catégorie. Donc, on a voulu étudier ça, tenir ça, appliquer ça et trouver dans ce cas-là des solutions. Voilà. Dans ce cas-là, on a deux possibilités, ou trois possibilités. Si vous voulez, إذا باخذ ال partie homogène من هال relation اللي هي هي l'équation caractéristique تبعها، ما تنسوا انه هو R2 moins C1R moins C2 égale à 0. أول حالة بدي أجيب أنا solution particulière لهي. Si C n'est pas une racine de l'équation caractéristique. Ok? S'il n'est pas une solution de l'équation caractéristique, dans ce cas-là, on va proposer Pn avec Pn égale, faites attention s'il vous plaît, Bn C à la puissance n avec Bn est un polynôme de même degré que an. يعني Bn بيساوي bêta t n à la puissance t plus etc. bêta 1 n plus bêta 0. طيب، كيف بجيبهم للبيتايات؟ بحط pour trouver les bêta i, hein, on substitue, on remplace, on met Pn dans étoile. عندنا Pn égale C1 Pn moins 1 plus C2 Pn moins 2 plus Fn. بنحط بهذا الشكل وبنعمل comparaison وبنلاقي حالنا عم نقدر نلاقي. هلا بعطيكم مثال كيف بنقدر نلاقي. OK؟ ثاني حالة، إذا C est une racine simple de l'équation caractéristique, de l'équation caractéristique. بهالحالة بكتب Pn égale Bn C à la puissance n، نفس ال Bn, il est de même degré que an، بس بحط n، n ضرب هيك. وإذا كان racine double إذا كان racine double, si C est une racine double, ولا شيء، بيجي بياخذ ال Pn égale n au carré Bn C à la puissance n. Toujours Bn, il est un polynôme de même degré que an. Ok? واضح؟ Bien. خليني بما انه انقطعت الكهرباء بس هون اسكر هذا. يعني خليني اعطيكم مثال لأوضح لكم كيف الامور عمالة بتشتغل. مثلا مثل على ذلك، إذا باخذ أنا وياكم مثلا exemple إذا بناخذ يا أبو الأحباب xn égale 6xn moins 1 moins 9 xn moins 2 plus fn. إذا قلت لكم trouver une solution particulière de étoile dans les cas suivants. أول cas إذا كانت ال f n تساوي 3 à la puissance n. okay؟ ثاني cas B، ال f n كانت n 3 à la puissance n. ثالث cas f n بتساوي n au carré 2 à la puissance n، و D بتساوي pardon f n بتساوي n au carré plus 1. okay؟ هلا بمثل هذا الحالة طبعا هون بنطلع ال équation caractéristique هو r au carré moins 6 r plus 9. ها رح اكتب بشكل هيك بس لحتى اعطيكم ال exemple. بالفيديو اللي جاي ان شاء الله بنحل بطريقة كثير مرتبه. هذا égal à 0 يعني r moins 3 au carré égal à 0، يعني r égal à 3 هو racine double، هو racine double. Bien، هون بيجي بدي اقترح P de n. شو بحط؟ عندي ال f n هو عبارة عن a n اللي هو 1 فقط، يعني ال degré 0، يعني دغري بحط انا بيتا 0. okay؟ مش يعني ما في عندي بيتا 1 n plus bêta 2 الى اخره. 3 à la puissance n، بس ال 3 هي racine double لل équation caractéristique، فبحط n au carré. فاذا اذا بدكم هي n au carré bêta 0 3 à la puissance n. نفس الشيء P n بيجي في هون n، فاذا بحط بيتا 1 n plus bêta 0 3 à la puissance n، بس ال 3 c'est une racine double فبحط n au carré. خلاصين؟ هون بيجي بحط n au carré، دغري بحط بيتا 2 n au carré plus bêta 1 n plus bêta 0. مش انه بيشبهوا اذا هذا n au carré بس بحط بيتا 2 n au carré، لا، بحط polynôme de degré 2، 2 à la puissance n، وهذا منه racine فما بضرب بشيء ببساطة. هذا كانه عم بيقول لي ضرب 1 à la puissance n، ها وال 1 ce n'est pas une racine، فاذا بس بحط بيعطيني بانه يكون عندي P n بتساوي بيتا 2 n au carré plus bêta 1 n plus bêta 0 ضرب 1 à la puissance n. واضح كيف بمثل هذه الحالات بقدم ال solution؟ ماشي الحال؟ okay. خليني اعطيكم مثال كيف بطلع ال coefficients bêta لما بحطهم بقيمتهم. لاحظوا معي، رح اخذ exemple ثاني. okay، رح اخذ exemple ثاني. بيقلنا an égale an moins 1 plus n. okay، an moins 1 plus n. طيب هون يعني ما نقول de degré 1، فينا نقول de degré 2 plus 0 an moins 2، ها لحتى تضلنا بنفس الجو. okay، وال polynôme caractéristique هون هو r au carré moins r égale à 0، يعني r r moins 1 égale à 0، وبالتالي ال 1 c'est une racine وال 0 c'est une racine. طيب ممتاز. هلا بيجي انا بدي اقترح polynôme caractéristique. ال f n عندي اياه بيساوي n ضرب 1 à la puissance n، ما ننسى هذه الشغلة، وال1 هون هو racine. فاذا ال Pn شو بكتب؟ بما انه عندي n هون دغري بيتا 1 n plus bêta 0 ضرب 1 à la puissance n منا مهمة، بس ضرب n. ليه؟ لانه ال1 c'est une racine. واضح؟ هلا بيجي بحطها بقيمتها، عندي Pn égale Pn moins 1 plus n، يعني بيتا 1 n plus bêta 0 ضرب n بيساوي بيتا 1 n moins 1 plus bêta 0 ضرب n moins 1 plus n. لحتى لي وفر عليكم calcul، بيطلع عندي بيتا 1 n au carré plus bêta 0 n égale bêta 1 n au carré moins 2 bêta 1 n plus bêta 1 plus bêta 0 n moins bêta 0 plus n. طبعا وقت اللي بيكون عندي هذا الحكي صحيح pour tout n، يعني اللي حد n au carré بيساوي اللي حد n au carré، فاذا ما في اي مشكلة. اللي حد n بيساوي اللي حد n، يعني بيتا 0 égale moins 2 بيتا 1 plus bêta 0 plus 1، واللي مش حد حدا بيتا 1 moins bêta 0 بيساوي 0، بيساوي بيتا 1 moins bêta 0. يعني بقدر استنتج من هذا من هودي ال équations انه بيتا 0 égale bêta 1 égale 1 sur 2، وبالتالي ال Pn ال particulier اللي لقيناها هي n au carré sur 2 plus n sur 2، يعني اللي هي n n plus 1 sur 2. واضح؟ طيب تماما. يعني بس انا اقول انه والله خذوا هذا واثبتوا انه استفيدوا منه انه solution particulière. في البعض طبعا ما بيحب هذا الاسلوب، انه تجيب لنا شيء جاهز ما بنعرف من وين اجى. صدقا هو شيء بني على ملاحظة تجريبية او شيء. يعني لو اجى واحد هون ما التزم باللي نحن عم نقوله، قال انا بدي اعطيك solution particulière من عندي، شو هو؟ قال انا اذا باخذ مثلا ال Bn égale 1 plus 2 plus n moins 1 plus n، انا ببرهن لك انه هذه solution particulière لهي. ليش؟ لانه Bn moins 1 شو راح يكون؟ 1 plus plus n moins 1، وبالتالي هذا ال Bn بيساوي هي Bn moins 1 plus n، يعني c'est une solution particulière. طيب هذه شو هي؟ هي n n plus 1 sur 2، يعني بيكون لقى solution particulière بطريقته. فاذا اكيدا ما في شيء من السحر، الموضوع كله وما فيه انه بيكون اللي قدم لنا هذا ال solution اعطانا ال solution particulière. بال videos، بالفيديو اللي جاي رح حل انا نماذج تشوفوا كيف هالنوع من الاسئلة بنجاوب عليها لما بنكون homogène، وكيف بنجاوب عليها لما ما بنكون homogène. Okay، يلا يعطيكم العافية.